Fúnna sára de tarár dormiyanor mazé yó ki nái, eddur honó miljul nái, mofador uore musolmanore na ettefaki gorónor, musolmanore zulum gorónor mazé dini ettefak ói zagói. Ruáingar mosolar dil, Ruáingar mazé Mog Borma dinuwa afosor mazé túra mura ektelaf óileyo Ruáingare zulum gorónor mazé dinuwa ettefak. Yían Yahud Nasara dinuwa asé, dinuwa musolman ar ahéri nobir ummotor uore naraz. Ítara kúci óibo de ahéri nobir ummot tarár fúañti fúañti solile, tarár hélaf solonile, tarár ekcon lobolla hár woktor mazé toiyar. Te ere bútore Nasara ziba asé, Allah íba kessú musolmanor fúañti rahám korom cófokot gorí tákibo en hoór. Mogor Yuhud hoó de íba beci kottor óibo. Tóile ehón duniyar mazé, tamam duniyar mazé Dajjalor sógura soler de Yuhudi ókkol Israil. Tóile ze Israil Amerikare fondir maincór átot loi, ze Amerikar mazé Yuhud Nasara dinuwa asé, ere bútore Yuhudir hókumot aile mottor Amerika, Israile Amerikar átot loi gura duniyar mazé Dajjaliyot fitna mazé musolman ókkolore hóuf naf hatta ke ze afosor mazé kafer ókkolor dormiyanor mazé yó Yuhudi ókkole duniyar mazé sai tará zanda tulibolla 80-90 lak, 1 kuthi udda no, e Yuhudi ókkole tamam duniyar uore hókumot goríbolla sail loiyóre, Dajjalor sógura boniyóre, Amerika, Yurofor mazé din Yuhudi akidar uore ki asé, kafer asé, inore átot loi, ba tamam duniyar uore Dajjaliyot foilaibolla buliyóre, Dajjalor sógura foilaibolla, Israil ókkol in, Suhiyani hoiyóre ziba uggúa Israilor mazé asé, kottor kafer, musolmanor ducmon. Ei ítara Amerikar Yuhudi sorkar zin aiyé in loiyóre mili tamam duniyar mazé fitna fasad, musolman ókkolor dormiyanor mazé fitna fasad. Ítara endilla cóitan de, duniyar mazé cóitan gurup ziba neille íba Yuhudir bútottu. Tóile Yuhudi ine sobse foila aiyóre Holijar mazé, Arobor mazé, musolman doular mazé, Israilor bútore mazé ettefak ettehad no óibolla, tará foila Ciya Sunnir uggúa, ere giya buddí ciyai de. Zendilla abbar Ciya Sunni noile Sunni ókkolor bútore Ahl Hadis, baade, ei Aimmai Arba, Aimmai Arba tokolid goré de, Aimmai Arbare mane de, tarár hélafor mazé Ahl Hadis uggúa tuli raikké. Íba bútore zaibar mazé Yuhudi ókkolor fur sail loiyóre ítara musolmanor sóiyi akida, sóiyi har Ahle Sunna wal Jamaator bútore yó ektelaf dhalibolla. Ere yó toiyar, dhoilla bodhoilla zeto firika, mouzu hadis wagaira, inor uore amol gorai, baade inor mazé eteraz gorai, baade efra tofri ba tocoddud dhalai, baade endilla mazahab arbar uore dabba dhalibolla, firikaye areggúa musolmanor bútore, ummote Muhammadiyar uore sairgúa mazahab, sairgúa mordor ulama ókkolor masala, masail mazé soilte de musolmanore 500 uggúa Ahl Hadis koi banai, baade kottor Ahl Hadis koi dun banai, ei inor mazé ektelaf gora baiye de, ei Yuhudi ókkole. Hulasa, talabitor mazé din tará dhoóñr dhoóñr Yuhudir faduri ókkol, Yuhudir giya ókkol asé, girija ókkol asé, ítarar hítto óiye de musolman ókkolor dormiyanor mazé keéngorí ektelaf félaibo yían ar kessú nái. Kuthi kuthi foicá tará hamar duniya beggún tará be jinis félai di félaiye. Baade foicá di di, foicá di maincóre kiner, musolman ókkolor bútore goliyóre, musolman ókkolor foicá di jasusi gorí, musolmanor nuksan gorar baade, Talabit, Israilor Talabitor mazé Yuhudir zin, ejen ókkol, mazahabi giya ókkol, faduri ókkol boi táikke, cóitan ókkol, ítara in beggún plan diyat asé, duniyar mazé dajjaliyot félon. Tóile e dajjaliyottú basibólla musolman alem ulama ókkol, dhoóñr dhoóñr raza ókkolottu beci buzón zoruri. Zodi musolman alem ulama ókkol, Ahle Sunna wal Jamaator musolman ókkol beggúne endilla ze Ciya Sunni hoiyóre añárar musolmanor bútore Yuhudi ókkole golai diye, endilla Ahle Hadis hoiyóre Aimmai Arba mani na, inor ektelaf hoiyóre zin, hono mogor in hono ektelaf no, kullu millatin wahida. Tóile kessú masailor mazé efra tofri asé, sahaba keram ókkolor dormiyanot e foijjonto tákibo, in loiyóre dhoóñr dhoóñr fitna mazé félai diye, e musolmanore Yuhudi ókkole. Tóile almuhim beggún sóiyi hotá, iínoré buzíbolla musolmanor kebair ulama ókkol Arob Ajomor mazé ziín asé, beggúnoré buzíbolla toufik douk. Toufik diyóre Allah taala beggúnoré millotun wahida banaiyóre kuffar ókkolloi loríbolla, e Dajjale Sugora ibáre, Dajjale Kubra ibáttu foida óibo. Allah taala Imam Mehidir fuañti aibar thaimor hañsé aibálla, Imam Mehidi ar aibar agottú Imam Mehidir lockor ziín asé, iínor fuañti tamam ummote Muhammadiyare Allah taala e hás gorí añárar Saudi Arob, añárar Pakistan, Turkiya, Afganistan, endilla Malaysia, Indonesia, endilla Bangladesh, endilla dhoóñr dhoóñr ziín fouj ola dec asé, Misir, Sudan. Te ei musolman ókkolor bútore hána jongi foilai diyé de, Arob doulare oiran gorí felaiyé ei Yahudiye. Foila sáator mazé musolman ókkolor dhoóñr dhoóñr lidar, añárar Cóhide Azam, Mufakkere Islam, añárar Molik Faisalore, Faisal bin Abdul Aziz Al Saudore, ei Yahudi ókkole cúddor bái futar ata, ene kotol gorá báiye. Kiyá? Ibá hoó de Filistin, Baitul Mukaddas, Israelor wujud nái, yián Baitul Mukaddas, Filistin, tuáñra bola zuri bilgúa, Bortaniya tuáñrar 48-or mazé, yián mazé zaga di, tamam Yahudi ókkolore giya gorái, taráttu bilgúa aste aste bail diyóre, Filistin tuáñra hári loi félaiyo, añára tuáñrar honódin hókumot no maijjum hoi, añárar Molik Faisale yián elan goijjé musolman ókkolor OIC-r muntu, musolman ókkole yián mazé ettefak óiyore, itarar loi hélaf mazé asé, safarati hárate fare. Tóile ei yiánor bodola loibolla añárar Molik Faisal, Allah taala yarhamuhumullah, ibáre jonnot nosib gorouk, musolmanor dhoóñr kaed, ibáre hótom gorá báiye, abar añárar Ziaur Rahmanore hótom gorá báiye, abar añárar Ziaul Hokore hótom gorá báiye, abar Cék Mujibore hótom gorá báiye, ze Yahudi ókkolor faile sail asé, endilla Kazzafire, endilla Saddamore, endilla Ali Abdullah Salehre, endilla zedún dhoóñr dhoóñr musolmanor Anwar Sadat Misiror mazé, endilla dhoóñr dhoóñr musolmanor zedún lamba lamba raza guzoijjé, mane decóre hondilla amno aman gorí solai aiccé de raza ókkol beggúnore itara zodi pablikore, mane siyasot golai di dec tará ke lamba salar hoi inor fitna golai beggúnore hótom gorá báiye, onora dekór aine cahidin ókkol. Tóile ei hísabe ehón Iranor mazé foila raza uggúa mari felail, baade Ali Khomeini tarár sodor ziba asé, ibáre maraiyé, endilla Hasan Nasrullahre maraiyé, endilla Ismail Haniyare mari felaiyé. Iín beggún Yahudi ókkole kuthi kuthi foicá di musolman ókkolor bútottu manúic átot loi beggúlor nuksan gorédde, baadi ókkol beggún Yahudi ókkole. Te Allah taala Yahudi fitnattu basibálla tamam musolman ummoti Muhammadiyare Allah taala hefazot gorouk, modot gorouk, tamam ummoti Muhammadiya, OIC-r muluk ziín asé, Arob, Ajom óite, Islami gaire, Arobi gaire, Arobi Islami ziín asé, beggúnotte ettefak ettehad óiyore, Allah tuáñra tamam cáb ókkol, musolman ókkol, beggún dua goríyore, ei Yahudir fitna ibáttu basibálla beggún ettefak ónsa, hás gorí añárar Arob doula, Kholij doula, iín beggún, ei Yahudir chalin, Ciya Sunni sal zibá golai de, ibáre buzíyore, Hozorot, iín añárar bafdadar dinor ducmon de, musolmanor añárar ahéri nobir ducmon de, sáhaba keram ókkolor ducmon de, Hozorot Umar, Abu Bakkar, Usman, Alir, baade endilla Hulafaye Arba Rashidin, baade endilla tabiin, tabe tabiinor endilla ducmon iín, tóile ei itarar ducmon iínore buzíbolla añára tamam musolman OIC-r raza ókkolore, rois ókkolore, foujor boro ókkolore, beggúnore din Islam modin soliyore, e kafer ókkolor sailor inor mukabela goríbolla Allah taala beggúnore toufik douk. Yiánolla beggúne dua goró. Tamam añára kemor mazé ziín Rohingya musolman así, beggúne musolman ókkol, raza ókkolor ettefak ettehad óibolla Allah taala beggúnore sóiyi Allar hókum nobir torika mozin solibálla, duniyar mazé amno aman kaiyem rakíbolla, iye Yahudi ókkolor cóitaniyotottú e musolman ókkol keéngorí basi faribó, musolman ókkolor dormiyanor mazé Ciya Sunni golai di, baade endilla ahale hadis banai di, endilla Imam Abu Hanifa, Shafi, Hambali, Maliki, inor bútore ektelaf, inore dhoilla bodhoilla najayez hotá ókkol tará foila diyore, musolman ókkol ahle sunnar bútore ektelaf. Iín beggún Yahudi ókkole gorér, iín beggún buzí, tamam ummote Muhammadiyattún beci kucíc gorá foribó. Beggúne dua goró, musolman raza ókkol uggwá ettefak ettehad ói, ei Yahud Nasarar sailoré buzí faribólla beggúnore Allah taala toufik douk. Hás gorí añárar Kholij mamalik ziín asé, añárar hoillar tukura, musolmanor hoillar tukura, e tamam Yahud Nasara, e OIC giya UN soledde añárar musolman Kholijor foicá loi, e añárar musolmanor Kholijor foicá loiyóre, añárar musolman ókkolore tará gulam banai raikké, añárar foicágin tará benkor mazé zoma gorí, musolman raza ókkolor telor foicáginore zoma gorí, iín loi tará itarare gulam banai rakí, añárar musolman raza ókkolore Kholijor Arobor endilla iínoré dhoilla bodhoilla siyasot giyé ekka ekka ektelaf golai diyóre, beggúnore komzur banai, foicágin tarár átot banai, UN banai, 1942-or mazé, tóile musolman ókkolore komzur gorí felaiyé, alami bank tarár átot rakí di felaiyé, endilla dhola ziba asé íba Amerikar cóitanor átot rakí diyé, endilla ziyán niki edara asé duniyar, UN yián Amerikar átot rakí diyé, duniyar beggún ottu sodor tiyar raikké, abar bitu hoiyóre fañssán dec, Yahud Nasarar átot diyé, musolmanor áte no raké, iín beggún musolman ókkolor homi, Allah taala añárar Erdogan, añárar Muhammad bin Salman, añárar Pakistanor Shehbaz Sharif, Indonesia, Malaysia, Anwar Ibrahim, baade Misiror Sisi, tóile zedún musolman kaid ókkol asé, endilla añárar Afganistanor ziín dhoóñr dhoóñr musolman mufakkirin ókkol asé, ulama ókkol, iín, endilla Indiyar dhoóñr dhoóñr musolman asé, Bangladecor raza, añárar Tarek Ziyar noiya, Tarek Ziyar baf Ziaur Rahman íbare cóhid goráiye dé Yahudi ókkole plan loiyóre, ódde foujor átot loi, Bangladecor. Toi zendilla niki Iranor mazé zedún raza marer, iín ódde Irani átot loiyóre gorér. Toi e sail ókkol iín añárar Molik Faisolor ódde cúddor báifutor átot loi Amerikaye mara faiyé Yahudi sail loi. Tóile iín beggúnottú hefazot tákibolla, iín beggúnor mukabela goríbolla, añára beggúnottú musolman ókkol ettehad óiyore, endilla Rohingyar mosolagán Rohingyattún ódde ódde zar mosola te hól goríyore, endilla ettefak duniyai, tamam duniyai toindóri giyé, har goru, har duader Rohingya gín ettefak ettehad óiyore, dhoilla bodhoilla firka bondi no ói, e Mog Bormar mukabela goríbolla Allah taala beggúnore Ramzan macot toufik douk. Endilla Allah taala tamam ummote Muhammadiyare ek óibolla beggúne dua goró, kemot bibinno zagat Ramzan macor mazé. Toi ze dajjal ókkol aiccé, sugura, Allah taala íbare dóngco gorí felok. Tóile Allah ye Kuran Corifor mazé hoiyé dé, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Ó mumin ókkol, añí tuáñrare hámaha emtehán gorim, duniya hoó de yíanot, duniya hoó de yían emtehán sára, nái ki jonnot hoó de yían, eggúa eggúa jonnotor içor dan duniya no óibo de, tóile jonnot yían hásil goitté Allah taala emtehán loibo, honó eggúa manúic ekkán dhoóñr digiri loite, elóm foriyóre emtehán di fas óiyore luwa fore yían. Endilla jonnot hásil goitté Allah taala bout emtehán goribo duniyait. Emtehán ínottú fas óile to jonnotor malik óile óin de añára musolman ókkol. Tóile hísabe Allah ye hoó de, "ولنبلونكم بشيء من الخوف", añí tuáñrare hámaha hodún ciz loiyóre ki goijjum? Emtehán goijjum. بشيء من الخوف, hoila hóuf zada. E Amerika bicu, Amerika supar, Amerikar hélaf honikka hoile maribo, dóribo, ín dor. Ínottú tuáñrattú basa foribo. Hekmot amolir sáte e zalem ókkolor dor ínoré no dora foribo. Hóuf ínottún. بشيء من الخوف والجوع, endilla maze maze tuáñrare kahat wagaira diyum. Ín, ó Allah, kahat, ín de kahat agiyói, ín añárar girani. Ere añára Allah Rosulor kengói de tak aiyum, en no, zettót kahat aibo, musibot aibo, ódde Allah dóri táka foribo. من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس. Endilla tuáñrar jan malor uore dhoilla bodhoilla emtehán óibo, lorai óibo, háraf óibo. Ínor maze fissá mumikka oziyore táka foribo. Jong lorai jidalottú fissá aái no fare, aile yían óilde kufuriyot. Mumikka ozaiyore, dilore sujaat goriyore, Allar nobi ókkolor, Allar nobi 36 zon jong goijje nizor hína hayatot nizor jisim loi zaiyore corik óiye, nizor ahal ayal loi bou ókkol loi zai corik óiye de asé. Tóile endilla jong, iín Islami jong. Allah taala duniya banai diyé, jihad asé, kuffar ókkol loi táka foribó. Ei jihador honikka inkar gorí no faribó. Jihad inkar goille kafer ókkol Yahud Nasara musolmanor uore aiyóre, musolmanor gulam banai, musolman ókkolore Islamor akidattú hotái felaibó. Etolla jihad yián loiyóre ilai kalimatullah, Allah taalar wahadaniyot, nobuwotor silsila, nobuwotor manamani, ahéri nobir ziba etekad asé, iín hotáibolla dhoilla dhoilla fitna fasad golai dibo kafer ókkole. Etolla iín beggúnore otol tákibolla, mane, hóuf dibo de emtaninottú, sabot kodom táka foribó, endilla buk aibo de iínottú endilla jan tejarotor mazé nuksan óibo, lorai óiye, tejarot homi giyói, ya keén goijjum en no, yián emtihan, yián mazé sobor gora foribó, korona accíl, janor moijjé, ene añára beggún mori zaiyum, ar keén goijjum en no. Tóile jan, mal, tuáñr tejarot, has karbar, endilla biyaram musibot, endilla hóuf, zillot, ekzon aiyé añáre maribó, fán lok hotá hoile añáre en hoile, iínor dhorottú, endilla bukottú, endilla tejarotottú, endilla tuáñr mal doulot nuksanottú. ونقص من الأموال والأنفس وبشر, iín beggúnor mazé sobor goijjó de, Allah hoó de, وبشر الصابرين. Tuáñra, mane, sobor gorinnar basharot. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Allah hoó de sobor gorinnar bodola hono hisab sára. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Sobor goinnare jannat harir ókkol dibo. Ekkán jannator it duniya mafiya dile no óibo. Toi إن الله مع الصابرين, Allah hoó de sobor gorinnar fúañti así. Ba Allah taala fúañti asé hoó de ar honikkattú dhora no foribó. Ze maincór fúañti uggwá dhoóñr raza fúañti tákile, dhoóñr uggwá decór amir fúañti tákile, dhoóñr uggwá kota sekretari, dhoóñr uggwá raza, amir, uzir fúañti tákile mosibot pawar. Allah húd bohúd musolmanor fúañti sobor gorinnar fúañti asé hoile mumin ókkolottú ar kiyór dhor loi bái ain. Hoine Allah fúañti duniyaittú moronor fúañti fúañti jannator mazé koboror 80,000 bosór koboror gúm aramor sáñte ói zaiboi, pulserat bijilir sáñte ói zaiboi. Tóile kolima, moribar cót kolma nosib óibo, moille, hisab kitabor mazé amolnama dena óite táa zaiboi, baade jannator mazé añci añci golibo goi. Toi musolmanottú ar kiyór dhor Allah fúañti tákile, toi añára musolman ókkol beggún Allar hókum nobir torika mozin muúntu zetuwá ruza así, iín ze ziyót asó Rohingya cobab ókkol, maiyafuain, morotfuain, alem ulama, beggún hóuf hóciyot sáte nizor decán dóribolla bóliyore Allah taala beggúnore toufik douk, beggúnor ruza, ei noiddo, endilla nomaz ruza, tarabi beggúnor pabondir sáte nofol ebadot goró, ene goríyore nizor decán dóriyore nizor decór mazé añára yó tamam duniyar manúic zendilla nizor dec banaiyore soler, añára yó endilla Arkanor, Uttor Arkanore nizor théngor tole zobin banaiyore solibolla Allah taala añárar toufik douk. Añára zedún Arkanor zobinor bútore hókkor jomat sabot kodom táki ham gorer Rohingya koumolla Allah taala inore toufik douk. Añárar Abu Ammar Jununire íbar uore ze emtihan aiccé, íbar entu sobor gorí Allah taala entu íbare naje goríbolla toufik douk. Beggúne kucíc goríbo e moccare rahái goríbolla, zedún safaroti ók, giyók, zeto kisímor mali modot asé, zeto kisímor Bangladecor uzir ókkol loi mila fore, giya gora fore, ukil ókkol loi, joj ókkol loi, beggún loi milibolla añárar Rohingya alem ulama, mastor ókkol, somojdar, zedún Arkanor zobinor enkelabor sodda asó, beggúne añárar zedún báiyain, ere hókkor ham goríbolla duñra duñri goijjíl de, ín Bangladecor zobinor mazé fáñsi asé, ítara buzí no buzí, añárar maincóre dóri kinore buzíyore, ítara loi sóiyi bábe hotá dheil gorí, añárar zobin añára tulibolla, añárattú moóic tula foré de, tuáñra añárare modot goró, ítarar sóiyi somoj golai diyore, añárar hadof ki, yián ki, añárar hadof Bangladec uddúa bason, Mogor, kihottún, e Mogor zibá niki plane asé, Citang foijjonto loi felon, e iín, yián uddúa añárattú basai don. Bangladecor añára hemayot goríbolla uiththé de, Bangladecor nuksan goríbolla uiththé de no. Rohingya hodin Bangladecor hemayot goróinna, nuksan goróinna no. Zedún Rohingya asé iín Bangladecor 18 kuthi, 19 kuthi Bangali ókkolor denat bañt hísabe, incállah, yá asé, salmai tákibo. Añára Rohingyar beggúnor torfóttu yián wada, onora Bangali awam ókkol, alem ulama, mastor ókkol, zin uzir ókkol uiththó, hás gorí añárar Tarek Ziya sáb, one añárar Arkanor mosalagan, tuáñr bafe yó añárar Kuladaingot yián Rohingyar zaga, Bangladecor zaga hoil dawa goijjíl. One endilla dawa gorí Kuladaingot one yián loi felaibólla one kucíc goró, añára onor fúañti así. Labbaik, salillar Rohingya beggún, Añára Bangladecór hókumotor cábor fulicor alem ulamar fúañti así, onora Uttor Arkan ziyán asé yían, Kuladeng ziyán asé, Kuladeng háriyaite, yían onora Bangladecór hissá hoiyóre kanuni tor uore lofélo, añára onorar fúañti zane male así, añára Mokbonor fúañti táite nosai, añára Bangladecór fúañti tákiyum, añára Bangladec, añárar musolman báiyain, yían asóle Bangladecór hissár mazé, Pakistanor hissát accíl, yían British ebaicór mazé, Pakistanor hissáttu yían talmutul gorí félaiye, mane yían selgóla diye, Yuhud Nasara ókkole, aziya zodi yían Pakistanor hissá óito, Arkan hoóde yían aijja Bangladec óito, Bangladec óito bóli yían Bangladec yían aró hottór dhoóñr óito, cúnar Bangla ói zaitoi, biutu babar ói zaitoi. Allah taala añára beggúnore, añárar Tarek Ziya sábore, e hotá gán buzíbolla toufik douk, íbar bafe zeén daba goijjíl añárar hane fúinni, baade Kuladeng ziyán asé yían añár, eçé musolman ziyán asé, Bangali ókkol ín gas gosóli óito zobin óito añár, en hoi daba goijjíl, yían Bangladecór sorkar parliament, añárar Salauddin sáb, zibá ehón wazir dakéli óiye, añárar moloi sáb uggúar fua, Allah taala íbare din Islam mozin pakka Islamore sine, añárar bútore Arkanor ze báiyain de, enkelab ókkol nizor onora zen, nizor báiyottú siriyóre enkelab goríyore dec banaiyó. Añárar gán to añárare zulum gorédde kafer ókkole, añárar zulum íbattú neiliyóre añárar zobin uore aái tará esteklal gorí félaiye, hári loi félaiye de Filistini ókkolor dóil. Israel banaiyé de, yían añárar Arkanore tará Borma banaiyé de bazi ókkol. Yían onora Bangladecór hissá, onora yían Uttor Arkanore, añára ziyar hadob loiyóre, onora Bangladecór yían noiya sorkar jamaat óite milaiyóre, añárar Mastor Cófikur Rahman doktor, onora oddúa, endilla añárar Hefazot Islamor dhoóñr dhoóñr, Nezame Islamor Hélafot Andolon, Hélafot Mojlisor zedún dhoóñr dhoóñr alem ulama asé, onora beggún ek motamot óiyore Arkan gán onora hári loi félaiba bóli, Bangladecór hissár mazé óine banai loiba bóli, yían onora Umum Muttahedar mazé zodi Bangladecór, Pakistanor hissáttu Bangladecór hissá ói giyé de, Arkani ókkole yían tará Bangladec loi mili saár tákibolla. Ehón hoiyóre onora bút goráiyore referendum gorái, Arkanor bútore baáre musolman ókkol ziín asé beggúnore añára 50 lak gura Mog Borma Sitangottú loi zaiyóre Mog ere 15 20 lakor uttú nái. Tóile ítara India, Asam, Manipuror ful takot loiyé, endilla Hasina bi sorkaror Indiar salor uore, endilla aró dhoóñr dhoóñr foccím muluke Mogore bol diyóre, añárar Arkan tará loi félaibolla sar, añárar Bangladecór wazir nazir ókkolore e hotá gán apil gorír, yá añárar zaga gán Mogore dito saiyé de Hasina bi Indiar átot loi, baade Hasina bire Indiar átot loiyé, tóile Indiar fore fore Amerika yó yían saiyé Mogore yían banai don, ke yían Farbotto Cottogram ottu haçiyóre Mog só mili yían ekkán Kiristan dec banaibolla, Yuhud Nasarar dec banaibolla yían Israel óite Amerika óite yíanor point ma lagai asé, etolla ínore tarár hítare hoñcori do, Allah taala tarár kafer ókkolor zedún híttaye batala, afkar batala asé, ín beggúnore Allah taala dóngco gorí douk. Musolman ókkol roznama cót ettefak ettehad ói, dhoóñr dhoóñr musolman ókkol raza ókkol ziín cóhid ói giyé, ínolla dua goró, ínor ahle aiyalolla dua goró, ínor fuain suain ziín nosol dar nosol uçí aiyér, ínore de himmot asé de, ehón Islamor uore sabit kodom tákibar. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Allah hoó de tuáñra añáre modot goillé añí tuáñrare modot goijjum, añára Allar modot gorór mane Islamor mazé sabit kodom tákon. Islamor mazé zodi sabit kodom, endilla waswasa, perecani, dhor, hóuf, inottú zodi in aiyóre muúntu hóti zagói de óile imanottú, ba tuáñra sabit kodom no tákiba, sabit kodom tákile añí tuáñrare mozbuti mazé sabit kodom raikkúm. Duniyar mazé tuáñra zendilla gorí sór, endilla tuáñrare hókumot diyum, ze hókumotor mazé tuáñra din Islamore kaim gorí faro. Kuran Corifor ayat asé. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Hotá ókkol beci ói giyói, fúninna ókkol, meherbani gorí clip fán beggúne share goró, nocor goró, baade beggúne cúru céc fúno. Allah taala beggúnore sóiyi amol mozin solibálla toufik douk, 30 Ramzan kamil furaiyóre sóiyi salamotor sáte, tahajjud óite, telawot óite, tarawih óite beggúnore foribálla toufik douk, halal hamaibálla rizukore toufik douk. Toi Allah taala musolman ókkolore incállah izzot dibo, kufuriyot ziba dajjaliyot sugora soler, ibar mukabalar mazé incállah musolman beggún ettefak ettehad óibolla Allah taala toufik dibolla dua goró.